Bah, sedang berangkat sikola ho. Nga jam 10 on ito. Ndang sikola au, malas. Na mahua do on. Pasti ala solo ma manuhor kereta i kan? Mahua i. Ndang sikola baen na imana? Ndang huboto, sungkun ho ma, Ma. Ndang, ninna. Ndang sikola be au. Malas au. Rip ho do huanju ho asa sikola. Unang be tong sikola ho, asa iboto ho. Loas ma gabe te ho. Ito ma annon sae sikolana. Anggim, abangmu, adekmu, anggo ho gabe te ma ho. Asa iboto ho, eh? Unang pola sikola ho, ndang rugi au. Loas gabe te ho. Na penting unang idok babami haduan, na so laho pe sikolahon ho da. Ingot da, utok-utokmi do na so sikola, ho do bobangon, ho do loakon. Laho tu dirim do ho i pasikola ho. Rip ho da adong keuntungan ni di au, harugian do au, asa iboto ho, habis hepeng pasikolahon ho. Anggo so olo ho unang, loas gabe te ho. Bobangon liat ni on. Loas ma isi ho. Asa gabe gembel ho annon, asa mamereng-mereng ho annon molo nga sukses angka sodara-sodaram. Ho gabe pengemis ma ho annon. Makana sikola ma ho ito. Laho tu dirim do sikolami. Loas isi pe ra, unang pola ianju-anju ho i, pasombu isi. Asa gabe te imana. Alai ingot da, ho do na so olo sikola da, asa iboto ho do jan. Ari ho pe so porlu sikolami, apalagi ma i au. Bebe ni on.